isi pen pherangke amei kephan nangkok alamthe abangke lahelo. Kethe pen alam, labangke arpu pen kepasun aphuthak. Jasemet akehai Sipson Hanse, dak Diphu LAC committee along dunmaipu, lapen anparta lang akehai Longkumar Bey, alangli abangke dak Sarupathar MAC constituency committee along maiphu, labangso arpu pen kesun tuklo. Anparta kehai Mindan Kiri Teron, anparta Nomati MAC constituency committee along lapuson ta, alangli labangso arpu pen kesun tuklo. Lapusonsi along kaprek kaprek adim ta dolang, seta ketheklo, non kesung ponlo ri abangke la bang thang aphuthaklo, lasi laso aphuthak si nelitum ahin pen pini than ponji. Lasi kechengsi abangke pini abangke isi ningduk-it pensi labangso alam ke ningje nangkoklo. Lasi lam ningje aphrang Karbi Anglong along rat kedo-an aphan aphrangsi ke nelitum ahin pen ke diya si chohangpo. Labangso alam rat angno ningje nangkok. Seta nangtum isi alam abang ningje bi non nelitum sai jokje si ningje nangkoklo. Kaningje kangtungpik le kaningje kalilo, seta sai jokje si ningje nangkoklo. Laso alam abangke nangtum ta nangmatha thekpo pusi nelitum ningje pathelo. Lapen anpar sitame pini dak nelitum kaningje alam an abangke song pen ladak nang, longri longpat pen ladak nangpo aphan kali. Seta isi mesen atovar kedamji aphansi nelitum ahin pen tovar kacholangji aphansi pini dak nangtum rat angno abangke kevang itu. Lasi non kechengsi alam abangke akehai Sipson Hanse aphan arpu pen pisun tuk. Arpu pen pisun cheng abangke kechengsi abangke Dhansiri MAC constituency committee labangso amei phu arpu pensi pisun tuklo. Halaso ahut ta rat atum chinine. Athema nelitum laheihui alam abangke rat aphan than pen aning pabi ingtungte, aning pi-oi ingtungte. Lasonsi akehai Longkumar Bey aphan sitame Sarupathar MAC constituency committee along ke amei phu arpu pen pisun tuk ta rat chinine. Athema nelitum laheihui alam abangke rat aphan pachini pen aning pi-oi ingtungte. Lasonsi pu kehai Mindan Kiri Teron aphan sitame arpu pen pisun tuklo, laso alam ta rat aphan thanke. Nelitum aning pi-oi ingtungte, lasonsi dolo. Seta non laso angdeng an nangkele abangke nelitum ta ningje nangkok, athema nelitum jirding khlui penlo, jirding khlui pen penang an lam ke lamphong nangkarbok pen kacharju nang lapuson ke do ke dopiklo tema. Seta nelitum lam an ke lake joi thailo, nelitum rat athengno ning ke-oi, ning siksak, ning kepu lason ke chepaklangkledetlo. Lake joi thailo. Lam an ke joi unji, rat apharman, rat ajoine ke joi un pusi joidetlo. Seta non abangke arpu pen than pen pisun tuk pu abang kejoi abang labang sungkrung. Athema arpu pen pisun tuklo pulotangte neli nangli klemdunji pusita adim aklongsi chelongdundetpo. Lapen rat aphan neli non komatne non rat aphan kachechak tang do. Nangdun non, ilitum laso kemang pichun nang pu laso kachechak tang do. Anke laso kachechak abang jongsi itum pachunji aphrangsi arpu pen suntuk klemdun mumedet pulotangte labang ke sungkrungpo. Laso abang kejoi sungkrung. Lasonsi non abangke labangso achatai pen nelitum ahin pen kachiningri kangtung alam abang lahelo. Non Central Committee kejapon kehai atum, kehaipi atum, lapen dak Diphu LA Committee along kejapon kehai atum, kehaipi atum sitame det longri khei apharman kachesong alam matha pen non la pasuntang arpu an abangke puthot lam pe-ong-e pin pen unconditionally. Lam pe-ong-e pin pen unconditionally laso arpu abangke puthot kachipi thu-etji aphansi nelitum ahin pen abangke chiningrilo. Lapen laso arpu chipi thu-et pen ilitum angbong kemesenji aphan kachesong kachepatir pithuji aphan non ilitum kemang kopilo. Karbi Anglong arlo KCKB amen voter list along pen ingthan nangji pusi latum kemang. Lasi laheihui arpu chepithu-et pen eklai vet ilitum do pen laso kemang chunche tik kachesong aphan bar nang pusi nelitum ahin pen abangke chiningri ingtung. Pini pen itum kachesong bar nang, lapen laso kachesong ke ephong ke barlo pulo tangte, la Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum laso kemang pachunche tik, laso voter list along pen KCKB aso amen ingthanthe tik abangke ehem si damde do. Lapu-an akachesong, lapu-an angdeng ilitum dam nang. Kadokave eklai vet ning isivet pen itum do pen. Laso kachesong along, laso kachesong ajak kedambom ahut si itum angbong kopima kedo alam an daksi lake methai pulo. Isi alam pudamlo pulo tangte, pangbar damlo pulo tangte, kapathu along sita itum pangbar damde. Haladak ta komane komane atum angbong kopine lam kinang phongle tu pusitame hala kapathu aklam along le chetonglo pulo tangte, haladak kapathu angbong si laso ahut si daksi chinipo. Lasi nelitum ahin pen ke kaprek alam ke kachiningriji pu kavelo, la arpu alam abang. Non apor ilitum MP election sitame tebok hetlo. Lapen ilitum akemang achunche pin nang. Lasi ilitum monit kepangrum pon nangji apor ahut chevar pon-et, chichi pon-et pulo tangte, hala kemang along kopuson si keledamji ma la abangke manghu meme hangyang. Lasi ilitum kachevar kachiti nangji apor ke kalilo. Non puthot laso kamatha aning chiri thu pen non la kethan-et arpu-an abang puthot kachepithu-et pen kachesong akengkam kedeng phiji aphansi nelitum ahin pen ke chiningrilo. Lahelo lasi non alanglitum hala arpu pen keso nang-et alanglitum aphansi kopi koson laso alam abang chethan ponji aphan nelitum pen choningri ponlo, kechengsi abangke kehai si ton si alangliphansi laso alam abang pherangke atum aphan chethan ponji aphan nelitum pen choningri pon. Kechengsi pini pherangke do-an atum sitame kachopha pon nangkok mate siri alam kachethan pon nangji alam dokok. Athema non pini ason arni nangleji pu abangke ningkan phli-pho aphrang keklem ahut pen sitame mathathepin, unexpected. Patumi apor ahut arni kangsam alom neliphan song klemrappet, APHLC nelitum klemrappet atum phone nang call si nangliphan letter do apulo. Lasi laso letter nanglelo, a letter abangke lahenlo. Amatsi neli ta theklonglok pen manghu thuaklo. Ye lason pini arpu pen kepasun ajat lahai alam abangke neli sitame ning thethepin, je kopi alam je ma pulo sitame adu aphi thu abang neli theklonglo. Arpu pen kepasun alam po. Lasi neli sitame kopi apotsi arpu nangpasun ma po. Athe isi song along pulo tangte ketheklong an lapen neli non pu-an kachinitang an abangke along kaprek party along det lapu kali. Office along pulo. Voreng choklem bom atum aphan sitame kopine asai kachiklem jongsi chokche chot pulo tangte kechengsi abangke show cause notice si palingke. Lason athaksi nelitum APHLC asong along sitame show cause notice. Lasonsi kepalide aphrang sitame. Neliphan abang non adihu abangke show cause notice lapu ta ave, lapen laso alo nangkelo along abang neli langlo, dak ketok abangke phongthom mei nangchetongdun un-edet apot pusi dak abang ketok ponlo, aron athe abangke la, je nangpasun pon abangke phongthom mei nangchetongdun un-edet amatsi arpu pen abangke Vice President arpu, Dunmei Phu Diphu LAC along abangke pasun pon duklo pusi. Laso resolution abangke 2022 November 10 ahutsi laso resolution ke-en lapusi. Amatsi dak along komantusi neliphan nangpasun ma ajat abang ke ladak date ave, date ta ave, thang ta ave, nanglitum an ta theklonglo. Je hala resolution ke-en abang ke lason aron kapithik pusi dak kipu. Je 10/11/2022, mate November 10, 2022 ahut laso aron kapathik ateng pen pulo ladak LAC along President amei pu Deuri Teron akehai lapen General Secretary Rajen Timung akehai, alanglitum banghini a-sign dolo, signature dolo, lapen date abang ke komantu pensi nangka remove ma, laso dun maiphu anghoi pen abang ke lake klardak ketok ave. Lapen kechengsi isi abang ke show cause notice neliphan nangpale ave. Lasi neli sitame isi kipu kangtung lalo. Ningkan isi ba chiklo jon pho throk le klem rapet kali laso asong lo. Arni arni chechak rapdun, chesong rapet, si vangbomlo. Non APHLC asong klem rapet atum an pen sitame. Si lason apor un ahut neliphan laso arpu mate laso akengkam chejorponpe aphrang lamthe isi phone pen anke nangjurai asonte neli ning samse. Non ta neli ning kangsamse, oh, pu alam me kali. Sitame aron ateng pulo tangte, aron ateng si damnangji. Non abang ke kangthanpon arpu pen kesor abang ke aron ateng pusi pulo sitame hala notice nangpale nangji abang an abang ke aron ateng kapikat. La noi si kethedung alam abang ke. Lapen thu lason athasi neli thanpon ingtung. Non la LAC along neliphan non ladak arpu pen nangpavepondetlo. Si ningkan isi aphrang abang ke neliphan alanglitum amat lo nangkipu atum che. Nangli ke Dhansiri constituency along dam maiphu lo lapen Diphu LAC along sitame vice president lo. Lasi hadak Dhansiri a-constituency along abang ke nangli abang ke chokpo klem anlo puseng pilo. Lapen non ladak Diphu LAC vice president le klemvetlo lapusi nangpulo. Lapen hulo sitame neliphan aphi ansi nangpulo, neli charjulongdet aphi ansi. Sitame hulo, sitame halaso alo nangka remove alo abang ke neli hulo sitame nangpidet ansi chechini penlo, la alo nangpidet aphi. Laso aphrang neliphan thangnat nangchengvai ra ave. Neli laso alam abang ke nelitum APHLC ameiphu J I Kathar aphan sitame arjulo, sitame alangli abang sitame laso alam aputhak abang ke klardak pen non sitame kachengvaipon sitame avedetlo. Lasi isi pen isi lapu neli methang ma sitame chematha thujinlo. Je neliphan kopine personally nangkelang selet doma, kopima pu abangsi ining keduk ta dolo. Lason song along klem rapet ejan angbong thang kachingvai avepin pen neliphan lamthe isi nang-arjuje pen arpu menmen nangpasun tu abang ke neli abang sitame ning dukpon. Lasi lasonsi dambom pulo tangte neli kipuji ke isivet. Je mo anut kaprek aphan sitame non keklem chepadukbom atum aphan sitame lason arjuje pin pen kopine kechokche dolo. Pini dokok tahai lo pini. Tame hu lason apor sitame direct si mate lason a-post pen alangli ke keklembom anghoi along pen abang ke hekponjok poma. Lalo non abang big question abang ke. Lasi mo pen het sitame lamjai saku akehai pen sitame thanponlo je unconditional laso aputhak abang ke thang ason pavepin pen anghoi abang ke nangpithupon asonte pulo tangte nelitum sitame keklem kedam ansose klempon thekji rat tet apharman. Lasi atuve media along sitame la neliphan arpu pen kepasunpon alo klangdet pen penang anara atum neliphan phone pen sitame nang-call atum dolo pen neliphan personally nangchetong atum sitame dolo, aning duk chepaklang. Lasi neli alanglitum aphan isi kethan kangtung abang lalo. Non amat sitame song alongsi dothiplang. Lapen APHLC primary member abang ke do-ikbomlang. Mothe neliphan arpu pensi langsot. Lasi keklem kedam isi mesen nangji pulo tangte, damphun, klemphun, damphun nangji pulo tangte, hala kedotang arpu pen nangpavedet pu abang ke lake jok setame lason kedo non dak. Non pangbar alam, non ladak Central Committee along klembom atum, ba LA along setame klembom atum, constituency along klembom atum setame keklem ke khei aphan lo tema, khei apharman lo, anuttin setame chepaduklo. Setame alanglitum dobom anghoi pen khei apharman si itum keklempon pu anut kaprek aphan chipi thai unji ma, isi alam lo. Lasi keklem kedam joi ke aphansi isi anghoi kedo. Lasi halaso anghoi pen neliphan setame jakong pacharjap longle pulo tangte, neli setame keklem kedam abang ke siksak, kasiksak abang ke do-ikkokpo. Lasi neli Karbi Anglong arat kadokave aphansi, kadokave aphan setame neli choningrilo. Pen non apor ahut abang ke neliphan la arpu pen nangpasun alam abang ke lake 2022 alam ta ho, ningkan isi aphrang alam lapu kalilo. Halo ta neli patumi si kelonglo laso setame. Laso apotsi nelitum setame, neli pedap setame isi Facebook along post lo, laso alam aphuthak. Lasi akaprek ke neli ningje-o athai avelo setame rat atum setame thekpronglo, jongsi ilitum akemang chunvek nangji lapen election setame itum chepahai nangji pulo tangte MP election non chiklo jon kepet lo. Lasi aphrang pen song along klemrappet atum an setame lapu chetur thai pu. Lapen hula itum APHLC asong aphan ning nangchethe atum ke kopilo kamatha pu ke. Lahenlo non ilitum kamatha meme, kamatha nangji akenangsot nei abang ke. Ilitum aphan APHLC along ning nangchethe atum, ongdung lakh armu atum, suri suri arat atum. Alanglitum setame nelitum aphan arpu pen nangsot pen ke ning duk chepaklang atum setame penang an dolo. Lasi isi alam ke klardaklo. APHLC asong along ilitum anuttin setame dothip nang, lapen dothip pen keklem kedam abang ke anso sese pangtang nangpo. Lapen la non arpu pen kepasun neli lapen pu alangli Bey sangho lapen Teron sangho alangtum setame prapjin pen laso arpu abang ke pibon thusi puthot pacheklem thulongji aphansi neli pen setame choningri ponlo alangtum aphan, Central Committee kejapon atum aphan. Lasi kijutsi alam nang lalo, ilitum akemang along lele tik abang ke arvi arvi, arvi ar-e setame nelitum soise. Lapen nanglitum setame rat do-an setame ning bi nangne, ning theklong kali lo nang anuttin setame. Lapen nelitum setame ning thethulo, laso pherangke amei kopisi nelitum kachethan nangkok ma pulo tangte, rat atum setame manghudaji pu ajoine si nelitum ta pini rat angno abang ke laso alam abang ke alam klanglo apot nelitum ta alam abang ke paklar dun nangkok. Lapen kachoningri nangkok, lapen ning theklong je Central Committee atum setame, APHLC along kejapon atum setame laso alam aphuthak abang ke prapjin pen matha ponpo pusi nelitum ning the. Neli men ke Longkumar Bey, neli kedamtang 18 July 2022 pen Sarupathar constituency haladak kedo arat atum chingrumpet pensi lapen LA Bokoyan, Bokoyan LAC committee atum alangtum nangvailo. Halaso nangvai pen rat atum kachedon sar mesi neliphan abang ke Sarupathar constituency committee pen abang ke arpu bai nangpeklo. Neli arpu kachohangdun bata kali. Haladak arat atum la thirklong monit nangji, ingtang kering monit nangji pusi neliphan abang nangkejok. Amatsi neli sitame hadak abang ke arjap dundelo. Sitame neli hadak keklemdun chiklo jongthok klemlo lapen batai si, 16 dak adit to ho, 16 September 2022, halabangso arni neli mass joining sitame bilang. Kadokave sar atum an sitame chophalaplo. Central Committee angton pen, lapen Bokoyan LAC Committee do-an mate neli chophalaplo. Anpar ke chopha-et pen hadak mass joining sitame neli bilonglo. Sitame la bidet pen chiklo jon aphi abang ke neliphan sitame kopi alam pen le chini nangpasun tok. Amatsi haladak kedo arat atum nangmanghu pronglo. Neli pini chokche do-o pon pusi matha tahai po. Atum abang ke. Sitame neli abangke rat atum la-an, rat aphan kachemathalo je Karbi Anglong akangpi aphan kematha ajoinesi neli abangke chiklo jon pho throk sitame neli kepujo, mane mesen aphan. Sitame non langdam thulo, lapu Hanse sangho, lapen Teron sangho, lapen kaprek kaprek dolang lasonsi artu pen than ponbom. Lason jongsi charjap dunde pulo tangte, la Parsong keja along abang lake amoi arbung lake bob bom ni la abangke. Athe khei kachesong isi politics along pulo tangte lake dak ke armu dopik nangji lapen isi kehadai aphan abangke ladak ke armu ke kenangsot alam abang. Lason chevar chitibom pulo tangte lake hai ni detji. Lasi neli ke aphrang pen ta laso APHLC singse aphrang ha la 24 plus singse lang SSIC pu pusi neli keklem dun cheng laso pensi. 24 plus an hang dak kelang, APHLC dam hang dak kelang laso pensi keklem dunlo. Tame lason keklem abarim atum aphansi hala komantu ne la keklem abarim atum aphansi lason non arpu pen pasun dunbom pete ko. Non Hanse sangho ta ha 24 plus pen lo. APHLC mang thekthe pu masi latum kedolo, kachesonglo rat aphan. Sitame non abarim atum aphansi non abangke pasun thubom pulo te ko. Lasi neli Central Committee atum aphan kachiningri lapu henlo. Nanglitum aphan unconditionally beda pulo. Prapjin pen atum aphan kai tengkan nangson pacheklem long asonte pusi ningthi ponlo. Neli lam pege lam. Neli men Linda Philip Teron. Lapen kedamtang arni an abangke neli Nomati Constituency Committee along rat chunbang mate Assistant General Secretary at pusi neli klemdam thubomlo. Puvoiphit sitame open alanglitum aphan kethan pon ason athaksi neliphan sitame labangso arpu pen abangke nangpasun pon iklo. Ko labangso arpu neliphan kopi apotsi nangpasun pon ma pu labangso alam abang ta neli ke cheman pu cheman. Neli methang ta neli ta chemathalo. Neli neli pen kedam pen kedo ma pu ta neli chemathalo. Lapen rat atum sitame nangmathadun. Apotsi neliphan jasemet kopi apotsi nangpasun ma pu alam abangke nelitum Nomati Constituency Committee along President Secretary abihai atumsi nelitum aphan phone nangcall lo. Amatsi neliphan nangpu abangke lapuson henlo. Je Central Committee along banghini abangphu. Central Committee along banghini abangphu nelitum aphan alangliphan amet la arpu pen abangke pasun vek nangji. Pasunsi pulo tangte lake nanglitumsi keklem thekthelo lapen nelitum Central pensi ingsai nangkokpo lapen nanglitum ata ingsai nangkokpo pu nelitum aphan nangpu nangkethar ajoinesi nangliphan abangke sai jauche nelitum abangke nangpasun pon nangkokpo. Abangsi Secretary ke Prabhat Phangcho lapen nelitum Nomati along amei phu akhai Dhonsing Timung pen sitame nelitum by phone pen nangpachini. Lapen alanglitum neliphan nangthan pamelo je nelitum abangke thangnat ta chinine lapen nangliphan kopi apot tong nangpasun ne la alam sita nelitum kelongle chinine. Lasi nelitum ke kaiketa klembom nangji, klem rapet nangji. Central Committee atum nangtoi masi Central Committee atum alam abangke nelitum abang ta pate peklo dak amatsi labangso asai abangke dengpondetlo. Puvoiphit sita nangliphan choningrilo je nangli kaike sitame arpu avedet sitame nangklem nangcherapdunbom nangji pusi pini arni an sitame neli sita klem cherapdunbom. Lahenlo alam abangke. Abangke la kadokave alam kiripji aphansi neli kan longjai ponpo. Amat athengpi alam ke mahat ta pu bangthom ba bangpho atum pen sitame jai pondetlo. Arpu pen kosonsi kesun nangkok ma, i koson apot ma. Lapen ningduk sitame chepaklang-etlo. Lasi ladak along arpu pen kapasun pulotangte lam aso kalidet. Arpu pen kapasun pulotangte kopine kechokche thedung, pap thedunglo lapen diya un-elo pu abangsi nanglerok ilabang. Lasi la nangdeng ke kalidet, itum angbong chingki chethan aphai lo na, pusi laso pudam puthot kachematha ponji aphansi choningri ponlo. Lapen nelitum laso achatai along kevang nangkok athe lo. Lam lun an abang ke, lam kinam phong an abang ke nelitum ahin pen tame charju pon dunlo lake, charsi lun hangyang lake. Ningkan isi angbong ke. Seta non bang aku pasunbong, pasunbong, pasunbong lo, amat non ko-an apasuntang na chington kok pu ta kali det. Alam bang ke non waiting list ta dolang pasunji. Laso alam bang changchoro. Lasi lapu-an lo pulotangte penap ke neli lone, non nangkelangdunbong hala dak ilitum klem ta pen atum komat pune labang chinine ta. Lasi waiting list dolang ko-an bang lake isi hiri dam me alam lake. Hiri me pu alam bang lake rat aphan masi karja pina asi arpu thedung alam pina. Laso akemang laso kachesong ingthu phun bang lake. Mo imen abang batai thomkep ta lake kachidiya abang lake songkrung. Lasi waiting list dolang ko-an akamatha abang lake avedet nangji pusi nelitum ahin pen abang ke chiningrilo, kemesen si aphan. Lasi non kethantang abang ke puthot kachipithuji aphan si nelitum ahin pen ke chiningrilo. Lapen non arpu pen thanpet ke aron ateng lo pusi pulo. Chiklo jonthom mai chetongdundet lo, pusi thanpet lo. Lasi lason aron nang pache-ot thip. Lason ateng ni, pima cheparai ta ateng ni. Pulotangte dolang kethan nang dolang. Lasi dak party along klem chepaduk khrup chepaduk khrup atum, langdong langdong atum amen ta klangrok. Aron ateng si sahi pulotangte. Lake theklor theklor lo lake. Seta halatum aphan nelitum ahin pen pini arni anta arpu pen peso nangji pu nelitum pudunde. Ipulo pune abang ke athema ilitum angbong kachipu chepekengji aphan ke apor dolang. Lasi nelitum ahin pen ke kamatha. Athema ajak keding nangji pulotangte, ajak keding nangji pulotangte itum angbong lake tovar angbong, ladambom ahut ta kachidiya pon, chepekeng pon seroi abang kenangsot pusi, nelitum ahin pen lake jongledet. Seta aron si ot thip si, aso ateng si chingsai vek nangpo pusi, dambom lang pulotangte lake. La thedung thedung ke nangpo atum ta arpu pen ke lake sun nangkokpo lake, asol dengderok. Lasi la-an ke lake, kere ni yang deng. Lapen non kejutsi alam lo. Nelitum ahin pen than ponji abang lahelo. Party abang si hini kethom dokok-i pu alam ke lake ave. Nelitum achethe dothik ke lake party hini kethom padoi aphan ke lake. Atovar masi thothe lake. Lasi rat nangkelangdun rat an sitame, Karbi Anglong rat an sitame labang aning kebi nang, aning kebi nang kenang ke lake avelo. Party ke lake isivet si dopo. Seta non asong deng nang dok, daksi chepekeng aphan si itum abang nangkok. Lapen non abang ke, nelitum ahin pen kachiningri abang lahelo 27 an. Non pini pen kechenglo. 27 arni, kali te laso aphrang laso angbong. 27 arni, laso aphrang, kali te laso angbong. Non lake thantang atuan abang puthot kachipichir aphan si nelitum ahin pen abang ke chiningri pati krim. Lahelo. Pen non abang la isi rat aphan isi kethan kapaklang aphan abang labang ke. Party along isi non dikdak sai abang ke, jasemet Angtong Ingti Kathar si MP ticket lapen party president anghoi tar-i. Laso apotsi alangli si pitu gore lo lapen penang atum koilo, non ini lapen teman aphan koilo, alangtum si rungdun mare pu alam si dak pangjuilo. Lasi rat aphan kethan kepachini kangtung ke non labangso achatai pen MP aticket lapen party president anghoi J I Kathar sir amahang kotik alangli labangso arpu klem untik keklemji aning hangtik abang ke neliphan ke MP aticket lapen president anghoi ta nangne. Lapen labangso alam jongsi neli lam jongsi ahok tin un-elang pulotangte alu lamdon le chetokdetji pusita neli ahin pen ke non amat ta kroilo, penap amat ta kroilo, komantu ma labangso alam kevanji neli ke kroilo. Aphrang ta neli kachingvai ta laso alam ke kaningje tanglo, lapen non pini labangso achatai pen ta rat aphan pachinilo. Lasi non kejutsi abang ke, isi kenangsot abang ke moher alam si isi kirui thu asonlo. Non abang ke nelitum ke lapu-an angdeng ta kroilo ho. Non kopima keho kephek alam kedo-an. Lamki lamphong, pupu chijong seroi pini alam kedo-an ta, pini pen ke tene lap nang, pini pen ke ethe ta chijong nanglo puta non amat ta kroilo, non labangso apor pen ta kroilo. Nelitum ke lake kroilo. Lasi lapuson le, anuttin ta matha-et pulotangte. Kachingvai ni kenang masi avedet lo. O chingvai nangpo chehang ni masi kenang avedet lo. Ning arlo pensi chipulo, kechokche kelele ke komatne komatne along ta dopo, neli along ta do tahai po, neli along ta do tahai po. Laso alam abang ke, pini pen ke itum iphi chevar lang nang, non ke ephrang le itum lang nang, pulote nelitum abang ke lake, non pen ta kroilo. Lapen, mohet pu-etlo, arpu chipi-etlo pulo tangte nelitum chidia-et pen, non keklem nangji abang ke. Nelitum ahin pen isi kapachini kangtung abang lo, Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta kapachinilo, rat aphan ta kapachinilo, lapen song klem rapet atum aphan ta kachiningrilo, nelitum ahin pen isi kamatha abang lahelo. Long walk to freedom. Pulo tangte isi kachesong. Dinglen isi kachesong. Dinglen isi kachesong abang lahelo. Hem pen nangkebarlo pulo tangte kachesong aklam along nangsunpo lapen hem ke chedamdunlo. Kachesong aklam alongsi dopo lapen Karbi Anglong Autonomous Council team Karbi Anglong atum la voter list along pen konamana KJKB aso amen ingthan the tik jo, ingthan-etlo jo pu nangpaklangkle tik abang ke nelitum ke ehem abang ke chirui nangnelo, lapu-an angdeng kachesongji aphan ta nelitum ahin pen ke kroilo. Lahelo, athema lahelo ke itum rat aphan ke chak ke. La pichunche pulo tangte ilitum akemang masi rat aphan alam chak masi pengkledetpo. Lasi laso akemang kapachunji aphan ilitum ke kadokave ta matha rong nangsi ilitum ahin pen ke chunri ilitum. Lasi non amat abang ke nelitum ahin pen kejai ning alam ke an vet lang lasi pherangke kehai atum pen karjuji ason lang pulo tangte nelitum ahin pen abang ke apor abang pipon ik. Acha, mo pen nangli pulo Central Committee pen si kangtham. Anke Central Committee pen si kangtham ke nangli ke Central Committee spokesperson lo. Ante kosonsi nangli laso kangtham alam ma kangtham kopi pusi kangtham. Mo non ma latum ke pen excuse pen ke meeting si dongledetpo. Cuma kan zone chini, kan zone chini kangtham ta kopi pon ik. Ante me la hala ke meeting to dongledetpo. Sabtu ada zone chini le. Seta mo pen besa mo pen pu chero sa pen kami zone chini. Lasi nangli abang Central Committee along spokesperson. Spokesperson pu di isi di thidung article. Lasi nangli abang laso alam Central Committee atum pu si decision nang chinidundet kopi pulo. Lasi arpu kangthan le abang ke non pu kehai Chief Sonangse aphan kangthan le ke lake LA Committee pensi kangthan. Seta Central Committee amen ilitum kipupondet athe abang lalo Central Committee along keklem kedam mate klembangphu atum ta alam chinidunde pin pu kali. Chinidunde pin kali pu athe abang lalo, Central Committee member atum alanglitum manghu pensi lake kebarlo lake non kethanji waiting list dolang pu alam keklang rok mate. Lasi son pulo tangte la kangthan ta chinidunde pin pu alam ke kalilo. Si lake chini Central Committee atum ta so ingthanpo, ingthan-etlo pu alam abang lake chinidunlo. Lasi laso alam abang chinidun pulo tangte kopi apotsi batai si itum chingki sinang ahem dam pen nangklemdun unlang ma, un-elo ma, ma kopi akesung ponlo ma. Ba nangklemdun si ba aning kepathe me ke itum. Aning rungpon me mate. Laso abang pi apotsi klemkledet ma pulo ilitum kemanghu abang ke. Lahelo alam kele dam abang ke Central Committee apet pensi ingthanpet pu kali. Ta Central Committee along klembangphu atum ta laso alam ke chinidunde pu ke kalilo. Ta neli abang chinidunde pen khangjang lo labang ke. Oh. Nangli pi apotsi chinidunde den? Oh, Central Committee along le kachingvai kalidetlo mate alam abang ke. Central Committee amei chephasi kachingvai pu kalidetlo. Te chinidun alam abang ke. Chinidun pulo tangte jongjong ahin pen. Oh, komane pen so kachingki chethan dokok. LA Committee along member atum kachingki chethan dokok. Chinidundet alam abang ke. Ta neli abang ke laso abirta abang ke longdedetlo. Laso apot abangsi laso dak dokok. Tangte penang, tangte, ingti sa hoda. Tangte penang an arat atum kachethan do, APHLC ta non ke team A, team B, mate JI Kathar group lapen Angtong Ingti group pu dolo pu labangso aputhak nangli rat aphan klardak alam pachini ma? Mohet ta neli ahin pen than than ponlo. Party ke lake isi si dopo, nelitum achethe dotik ta, nelitum lapen dak chingki rap sar, than rap sar atum an chethe dotik abang ke party ke lake hini ke lake dodelo. Chuhet ta neli kejai tanglo, jongsi neli ajoine, mane itum angbong pen, mane ajoine pen party hini dopo pulo tangte nelitum ahin pen sang un tu joi ko. Acha. Seta nelitum aphan ta kachesong along kenang dolang pusi rat pubomlo mati. Kenang dolang. Ma chichini. Athema abang ke chevar si ti ti un-e lang. Keleji aphan ke monit si nanglang. Eson ahormu ke nangphan si akep nangji ta lingjep along kedo si ka throksi vet lang. Laso angbong pen sika isi ingbo thuchok lo te lake ave chumuchot lo mati. Lasi sika isi isi abang akenang kedung do lake. Athema kelongji aphan si plengple lang. Lasi nelitum ta dak ke song along kedo kenangsot lang pusi chematha lo nelitum ahin pen. Pen rap lasi matha lo. Lasi klemdunbomlo. Lasi non abang ke kopai langdunlo, koson pene, koson pene pu alam abang ke chipu longpoplo mati. Lasi asong ke lake isivet si dolang, muthe konane konane lam kachetonte pen pupu chipudet amatsi laso angbong si monit atum mathadet lahai ya. Athema pu alangli pen neli pen alam chipudetlo pulotangte oi latum amo pini dokoklo pon pu alam si dokok-i. Lasi non amat ke asong ke lake isivet lang. Seta konane konane lam chipudet ajoine pen pini dokok ason theklong lo, la lang ke kali, ho kali. Lapen ison alam, la non arpu kepasun tang atum aphan. Nanglitum aphan ke arpu pensi nangsorplotlo, mate nangpasun tuklo apotsi arpu nangpiponpe pulote nanglitum APHLC party along pen chobup khangjangpo ma nanglitum? Deadline ke nanglitum tame 27 an asong angbong pen nanglitum alatum thangnat kachingvai ave pute nanglitum arpu membership pen tame chehodundeji ma mate lapusi. APHLC party pen masi chobup khangjangpo ma? Nelitum bangkethom setame APHLC song jabang atum aphan ning kethe abang anlo. Alanglitum setame isi misunderstanding lason dokok tahai lo. Lapen koson pen ne lason cheplangdet lo. Coincidence. Kopang kelang nok pu pen spokesperson setame pu. Lasi isi apor pilo pulotangte alanglitum setame nelitum ahin pen ke ning theklong lo je nelitum aphuthak chingvai ponpedetji, ba arpu nangpipon thuthedetji pu an abang ke nelitum ning kebi ke avelang. Athema mo pen ha setame nelitum arjulong lo je keklem nangji kedam si dopiklang. Laso apotsi koson koson pen ne misunderstanding inut banghini ajoine lapu tahai. Pusi APHLC Central Committee ameiphu J I Kathar pen amat ke hala party pen ne expel lapu kali ke. Hala pu pen sena pasun mati. Setame keklem neli mo eta pulo. Keklem kedam damthung bang pon je aphan kai ateng kai mang keklem aphan jakong orang an sose rat aphan kechak tang ateng pen keklem thu un muchotji aphan ke hala ketutang arpu dolo pulotangte lasi ansose aphrang abang paphrang thuklo lapen neli ahin pen setame pu alanglitum ahin pen setame song aphan contribution abang ke kedamtang arni apor ason pen anpar jakong themuchot abang contribution abang pidun longpo, langlo nelitum ning kethe abang ke. Tangte nanglitum aphan arpu pen nangkesor mate nangkepasun ke komat abangphu aphansi akoi piji nanglitum? Labang nelitum setame klardak pen abang ke amen abang ke nelitum setame jongthip ke non ma ke un-edet na. Lasi isi apor nangleji, je halason apor ahut hala komat atum si instigate ma, je lason apor nangle nangkok hala setame mo apor ateng pen tangte rat athengno along nangklang rok tahai. Athema rat det setame chinilo nelitum komantu ningkan mesi kam keklem ma, lapen song along ko-ansi chepaduk ma, inut banghini atum along setame nangkether nangkehap setame chetong nanglo, lapu-an lo, lasi rat atum setame non neliphan nangpasun setame, ba alanglitum nangpasun setame, isi ning keduk abang ke angthek dokok. Gudam lo pulotangte nelitum ahin pen setame, laso asong aphan kacherai atum aphan isi contribution dolo pu angthek. Lasi laso alam atum abang ke neli setame komatsi lason keklem ma, komatsi lason keklem ma abang ke, non amat abang ke ta aphan ke neli pachini thekthedetpo. Te isi alam arjun kelang, non nanglitum hala ove kimi atum sining thanlap ateng lo mati dei. Lasi laso ateng pen langdam pulote kevang selang arni abang ke laso party kons kangtang nanglitum matha dam labang. Ove kimi atum sining thanpet ason, lason an ke lapu ke neli chini ateng pen pulotangte ove kimi ke. Uphan kali inut banghini lason reng asar atum aphan setame dobon, but hala abang ke proper. Suppose kadokave pen lasonsi inut banghini lason ta ateng lo. Non la nelitum aphan nang ke without any show cause. Ti thang nangpachini chingvai me ke. Pulotangte pen abang ke nelitum ove kimi an setame song along pen aron nangkethan koson son nangpo abang ke la at least Laso kachini damji ajakong abang do. Ke lo kacharli kavepin kethekthe re, under matric lason ta kali, nelitum ta ke komat sitame graduate side master ketang tang sitame do. Lasi la-an abang ke knowledge do, je isi asong pen pasunji pulo tangte sokos mate first abang concern abang ke chingvai rapsan. Ako chiklo jon pothrok ante si song along cherap un chodang, klem un chodang pu asonte di. Pini nangthan pen sitame, neli sitame che accept det hai sitame non abang ke aphrang pen klemdet laso asong along ningkan lok si ningkan pot cholo. APHLC asong ko-an arta do ma, la-an nelitum arta. Lalo. Lasi obi neli than nangthan bom. Ko sitame ning keduk abang ke lalo. Je non itum society along ke, itum Karbi Anglong det kali. Pirthe adang pi sitame chethan. Je ove kimi atum along aphrang na kejaponji atum ke. Lasi ove kimi atum aphan nelitum thek ulo, nelitum si chini thailo pirthe ke lapu kali. Sitame nelitum jakong ruchit, viprung chit ahut keklem kangtung nelitum ta ivam le kachinglok pulo pu ta kali mati di. Kedam nilo pu ta kali mati. Lasi lahai bi ok prung chit ahut lapuson pen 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 pasun tu abang ke ahok lo party pen chepui pu kali. Sitame nelitum aphan di kechak nap tokok lo. Arpu aphrang pen ave, pensi lapu dobom asonte ning ngoi thai. Tame men men dolo lor si pavedet pu ke. Rat atum sitame, latum kopine kechokche thetan do ma. Matha men men. Si alam abang ke la-an lo. Ne reputation alam ta dokok, laso alam pen pensi nelitum alam sitame pini ta nanglitum angno ningje nangkok. Rat atum abang ke thanpet isi song along pen la pen thanpet pute pini keklem kechokche thetan dokok. Pini BJP atum pen tong, ruling party atum pen tong, di pini tangka cho-en ret ne pusitame bang matha. Sitame neli ke challenge lo, nelitum ladak kedong bom pen. Neli pen chenglok, ba jasemet pen neli. Pini arni an Tuliram Ronghang along pen ke noya ke-er pusitame nelitum ke kacho-en lapu ta ave. Lake, jongsi komat ne Tuliram tangka nangpilong pipi ne do pulo tangte lake paklang dak sitame chok. Tame klar dak lo. Inut banghini atum pu mati. BJP along itum je atum ba hadak pensi pini ning dokok dokok si klar dak lamang lo. Pini arni an sitame, pini noya ke-er lason nelitum Tuliram Ronghang along pen chohang lapu ta ave, lapen ning kachethe songja si kali. Alangliphan ning kachethe pusonte nelitum alang against chesong sedet pu mati. Lasi nelitum abang ke, la voter list ingthanthe tik abang ke, kachesong abang ke, ajak jakong do-an rengtik an abang ke, la kapachunji aphan Karbi Anglong arat aphan chechakdetlo apot la pleng pektik abang ke nelitum bor-i pon nangkok apot lapen kapachunji, lapen ha kechun ahut setame pu vision mate isi kachechar damlo. Te halaso arni Karbi Anglong arat atum kopu-an ning arongji. Te nelitum abang ke mangchun damlo. Se pu laso vision chechar ta ajoine si nelitum duksung setame jo chetong pon nangkok. Nah, nah.